Wao chama tasi. Sindikidashitiyo. Mwenye Farinde tiyo. Mwenye Bakari basi. Mwenye Rakoto tiyo. Ina Komanda tiyo. L'homme fort de tous les temps, kwezi watukufu. Mpaka kapvwasisha tsatsa ya kashibenuha. Mpaka ça passe ou ça casse. Apvo, sina hana hatsi msembe wo mwana mbapvi. Haramaha. Maha saba, karaona. Haramaha mitsano, karaona itsembe huyatru, karaona Ndzuwani yatru. Mana, riblokewa na mafahavali. Mais c'est le moment. Ça passe ou ça casse. La vérité, ça passe ou ça casse. Mwana leo upara zi ndjema. Sembe opia yushangiria. Wasi utamari ubaria. Mwana Sembe opia yushangiria. Wasi utama yubaria. Leo nde suku tsembe onarime. Au fumbato mwana rimwangazie. Endeya nipengwe lontsi pia. Riuvingie usenda shibwana. Endeya nipengwe yontsi pia. Riuvingie usenda shibwana. Utukusia kwako pakwazima. Urudishia lani pia. Utukusia kwako pakwazima. Urudishia lani pia. Mpaka ça passe ou ça casse, kwezi watukufu. Kapvasibaki mnafiki harumwa intsi yatru. Mnafiki usifa. Avec aswa poussé, aswa poussé. Tampaka. Kapvasisa ngosa kotsena. Uono wawe mwana kuna kosa. Wasi pia le. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori ya handra tsimtosani, tsimbani lisalamu langu kwezi. Mwezi Mungu atsomdjaanliyani hairi pvontsi mliyo. Mwezi Mungu atsomdjaanliyani muke harumwa wema. Mwezi Mungu atsomdjaanliyani musike harumwa maradhi. Walio harumwa maradhi, Mwezi Mungu awatowe ya maradhi. Walio harumwa iziba, mlawe, mdje muripare hunu, biidhnillahi lkarim. Watukufu wa masiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nasaha direct zini zike picha. Yo nde mana na essayer taika manufaa mwana changement. Watrongo ile i direct mtru amotsaha i video zini, mtru azipare. Donc wananya takdiran maha mitsanu amba tsidjiona ishisiwa yangu, tsidjiona Ikomori, mana tsiamini shitru irombwana, wa wengi watamani, ikamba ne wamzia bega, izi jitihadi pia zifanyiwa na isirikali, na idaula ya Assoumani wa Azali, na hika mali, abega mbilo amba ne, na ika ubala mwana hanyo waho, ata mali, ritsohuba, wata wafanya misafara, wabele wajula misafara, wajua mpare abega ne abale mwana hanyo wahe, abega rongoa amba tsi nde namna iyo. Mana nisu amini, amba iroho yangu kapvwasi mwanadamu ashindwe yinunuwao. Tsika tsishuku tsivwamwa harumwa ibahari ya Mtsamboro waswili Maore, amba ntsudjo zungwa maesha, uvwamwa yangu babo na rora, kapvwasi mtru wangina ashinda nifanyia jitihadi na ika tsi nde Mwezi Mungu, thama na wantru rakadungamana, nde warende hasibabu, amba bega lo wasidjipara pvanu. Babo, nakotsaha niyenyese izi fikira morde zizo, amba kapvwasi mtru ashindo nunua iroho yangu bo ikamba ne ashinde anunue wami. Tsi harumwa furaha na raha kufu, tsimwambiani unafiki ulio pvani, Mwezi Mungu kula ihima subenuwa, kwa wasalia, warenga uwanafiki Maore nde mitrume yao, ama Mwezi Mungu mshindzi. Dakika kwezi, swamahani nsipuse trini, be connexion stambisha. Swamahani kwezi. Na eserzie babo mwana mpapvi. Samahani. Voilà. Kula raihima. Kula raihima. Riswambia wanadamu izi kweli wano zakentsi, ama wanadamu wa Komori, wo waelewa amba na hika udzwe ya shizaya, lazima ubaki harumwa shizaya ta mpaka ilahi turjaona. Iyo nde imana kwezi. Natamani nimwenyeseni izi mbwana rizwanawo rangu wakati uwo. Nimwenyeseni wanafiki walio harumwa izi mbwana zini. Na wanyu mwaihima musirongoa amba la, la, abadan. Wahano rasika, risiki. Abega jamunishiani pvanu. Amba he, bo watukufu. Pvani zimbwana zini rawaswili pvani. Izi voti zini zomshuhulisha Assoumani Azali, mana akaelewa amba pvwa parti tsiyo ya pvani harumwa intsi ini uirwa parti Juwa. Basi parti Juwa iyo, aelewa amba ifu, Aidzihi namo. Aregeya mdzihina Ahmad Abdallah Sambi namo. Pvapvo Assoumani wa Azali ayelewa mbe parti iyo kayina wendra harumwa voti. Adja pvitsi zimakri zahe. Afanya tous les moyens. Anunuwe ya makandida. Ahadisi na wasaliya. Wontsi piya wadjahimi ha dhwana mbi, na iparti ini iro parti Juwa, nena mwananya unu airo Ahmad Abdallah Sambi, ike amba ne warotse iparti ini, iyo nde imana wapvitsa izindziya zina amba kome, idje idjitekeleza amba kayina wendra harumwa voti, amma imipango yapangwa. Subhanallah, Mwezi Mungu ndaidjuwao, amma Mwezi Mungu wa haki, Mwezi Mungu arongoa amba tsina udhulumu pvahanu ye haki iliyo. Iyo nde imana, iyo nde imana kwezi watukufu. Abega mona upvani, upvo zuzi, mshelo wa pvo djana, Mwezi Mungu kadela, tsirongoa ukamba, je suis l'homme fort de tout le temps. Mngazidja ikubali, nde Abega. Mwali ikubali na iharaya, nde Abega. Mndzuwani ikubali na iharaya, nde Abega. Abega nde homme fort wa izimbwana zini. Mana asizuwana ha izi qualité piya. Kula suku, djapvo kana djila Abega lihaya, na Abega haharwe zimbwana zini. Wala Abega nde mtru aliyo amba ne, kadjitsitsa ntrambu. Abega nde mtru aliyo amba kadjitsitsa mnafiki. Tadjeli yako kamba nde bangu harumwa izimbwana zini. Iyo nde mana nadjipva u homme fort wahe zimbwana zini. Nde mana nadjipva amba wami nde homme fort de tout le temps. De tout le temps. Parce que wami tsi mnafiki. Yelwa, wami tsi mnafiki. Wami tsi bwidzi we zimbwana zini. Wami tsamba ntrambu. Wamu essayer, tsifanya jitihadi piya. Na Wakomori numwanyeseni zikweli pvahanu zakentsi. Basi, mudja amba kamsuzi amini. Mwezi Mungu arongoa amba la, tsina udzitsa haki na kweli. Pvo djana. Mwono imbwana. Mwono. Amba Abega mpuse Abdallah wa Agwa ta mpaka pvenu ezi kweli. Abega mpuse Shamsidine Mafu ta mpaka arabiha. Je suis l'homme fort, hein. Je suis l'homme fort, hein. Mwahikubali na mwahihara. Izi kweli pvahanu zikao. Mwezi Mungu arambiya toujours amba namushadidi. Mwono. Karitsodjuwa raenshi harumwa unafiki. Iyo nde mana numshemeledzao Maître Mahamudu. Nimwambiya amba uono amba Abdallah tsula arabiha upvo djana. Arabiha ukamba kana uka hayi. Amwona Ahmad Abdallah Sambi akamba atawaliye intsi. Wala kaziya nde Ahmad Abdallah Sambi weke. Be adjahimi amba ne parti Juwa. Basi pvanu usudungamana na Maître Mahamudu msendra hapvi. Pvapvo wawe mnafiki. Kusidja warambiya amba ne nde mzimba weke. Be wawe ne mnafiki. Mana usudungamana na Maître Mahamudu. Na uwo mwana wa parti Juwa. Usudungamana na Barufu. Amma kusuwa pvenu liya ziliyo rohoni haho. Uzitsitsi una unafiki. Iyo nde mana Abega tsotseya. Abega tsotseya, Abega utsotseya. Abega djuwa amba même Wakomori wakorongoa amba ndo mtrume wawo. Na Abega katsotowa nafasi. Pvo nadjuwa amba mwanadamu unu ana unafiki. Mwanadamu unu ana ntrambo, usudungamana na wanyaho. Mdungamana na pvale udzama umengoni, tadjeli wakobolwa sembe ya uwadzonyo watso wadzonyalo. Tadjeli wakobolwa sembe ya watso wadzonyalo, pvo djana Mwezi Mungu adjaanliya urabiha. Na zile piya ule nde homme fort, Abega, wami nde nahupusi. Wakomori kawaelewa, wao journaliste wa maha na maha, wamtsingiya pvasa pvanu bangweni pvani. Nde ile wami nde nahupuse. Nahupuse, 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 nahupuse ta Mwezi Mungu adjaanliya warabiha. Oh. Urabiha shwaka na shomoni. Abega korongoa be, Amba wantru kasa shwenda pvande parti Juwa. Wantru wako kentsa ntsina bega. Ha? Yepvo Abdallah Azirabiha mwenyewe. Yepvo Azirabiha mwenyewe. Leo msurongowa itrini. Leo pvani msurongowa trini, leo pvo Azirabiha mwenyewe leo. Amba uhayati wahe wa dunia, yi parti Juwa. Neka usu muyenga Sambi muyenge ta. Be parti Juwa yo taka ya paro malezi rasa Komori. Abdallah. C'est parce que amba ne iroho yaho mbovu. Iroho yaho mbovu. Yelwa, na wawe. Wawe. Wallahi l'adhwim zinu wazila kopvo djana kula tsohaminiwo. Pvani kula tsohaminiwo basi. Wapoteya. Wapoteya. Mtru atsoho aminiwo. Udzama mba risuwana na Azali. Udja, idzo na ngovu yaho. Nde parti Juwa. Wambona mwana Maître Mahamudu nazo tsimwambiyazo. Tsimwambiyazo. Yo nde mana na amini amba ule tsi mtru wa siasa. Tsimwambiyazo. Tsimwanyese shitrongozini piya. Wallahi l'adhwim. Wahanu adjipara oneka sinona. Atsorumwa amba zini piya bega nambiyazo. Wamtsamba ntrambo wami. Wami tsi mnafiki. Yelwa. Wami tsi mnafiki. Tsimwambiya namba wanyawo wamwadungamana pvapvo wawo tsi wanyanyu. Wawo tsi wanyanyu, wawo watsobuza masembe ya mremeni yo nde wanyu. Be wawo kawasina hata sha ushina Azali. Basi wo djana, pvo Abdallah Azirabiha, Wakomori mshidjorongowa tsena trini. Mumkiya ha uzuri wo djana mba arabiha wayi. Ile wamde na kompusi. La, tsika makini. Wamde na kompusi, wallahi l'adhwim. Yo nde mana namwambiya namba, je suis l'homme fort de tous les temps. Wamde na kompusi. Tsimpuse, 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 ta mpaka arabiha izi kweli. Kaka hayi, i parti Juwa ya tawala. Kaka hayi, na pvapvo tsi le parti Juwa weke, tsirongowa idzwana yahe na Wandzuwani, amma nsumwanyesani. Nsumwanyesani izi quatre vérités. Musike mwahidjidzisa mwahirenga madhwalimu. Mwahikamba musiya kidzambeli. Mrenga amba wawo wahirongowa nde tsu kamba ile tso kiriwo. Neka msuwadjuwa izi dhwana walo nazo. Yelwa. Basi Maître Mahamudu. Abega enda ta hurumiliya wawashili piya. Na Dimani. Na hurumiliyao. Na wao kwaelewa. Ye baba nusurongowa trini bwa hano uliyo. Enda angaliye video ya Abdallah Gwabo djana. Ye mwananyangu Barufu. Mtukufu ni utukuzao. Abega anyeseza pvanu ta Barufu kwaelewa. Abega anyesa pvanu Barufu kwaelewa. Tsiyo tsumpuse ta mpaka arongowa na Barufu odo mwana wa Ilidjuwa. Wana wa Ilidjuwa piya uhupvendza. Ehe, Abdallah kaka hayi. Na wawe Barufu watawala suku. Ha? Abdallah kaka hayi. Na Maître Mahamudu atawala suku. Maître Mahamudu arumu yezi nde hapvi. Idhwana ini piya nde Ahmad Abdallah Sambi. Idhwana ini piya nde Ahmad Abdallah Sambi. Zinde zile ramwambiyani, amba pvwa wantru, djeli wakobola lisembeya morde wana Abdallah, wamdzonye Sambi, na Azali watsomuwa Sambi. Ehe. Mwono, tsimpuse, tsimpuse, tsimpuse. Yo nde mana narumwamba, tsilawa famiyi za kweli na uhakika za yezi. Yaani marata ba kwangu na wababangu piya wanimba. Yelwa. Tsimpuse, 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 tsimpuse. Ta mpaka arabiha wayi. Pvapvo Barufu djedje mraha rangu leo asubuhi ya leo. Djedje Barufu. Djedje Maître Mahamudu. Djedje. Mdungamana na Abdallah Gwasu mhadanu nyuma. Na pvapvo, katsopvendza mwatawala intsi ini ta suku, ta ilahi turjaona. Djedje. Abega sumdzisani, yo nde mana na kozine shigoma ya tsembehu. Mana wasi number one. Numéro ya handra, harwe Ndzuwani. Ha? Avec twarabu, leo mwono amba tsi fête. Ha? Tsika qualité zini. Wakomori jeje. Jeje Wakomori mwadziya unafiki ne zintrambo. Mbingwa ha ntrambo na unafiki. Leo pvani msurongowa jeje leo. Leo msurongowa jeje leo. Mwono, pvo djana, tsimposte Shamsidine Mafu, tsimpuse, tsimpuse ta mpaka mwisoni. Akubali amba kweli wakarumwa wendo wa mwesambi. Na pvale zile piya tsinazo. Zile disque zile piya tsinazo. Ushitwani, aka obligé. Aka obligé. Umaizi. Yelewa. Yo nde mana narongoa amba je suis l'homme fort de tout le temps. Harwe mbwana yini. Ya wana na Azali. Ha ukweli. Jeje Abdallah Wagwa, matata, Songoro matata. Abdallah Wagwa, matata, Songoro matata. Abdallah Wagwa, Songoro matata. Abdallah Wagwa, ta Songoro matata. Jeje leo msurongowa trini leo. Wanyu abega ko mwambia na Mamadu. Abega ko mwambia ntrongo zo piya kamwakosikubali. Abdallah tsu wadja zirabiha mwenyewe. Abega, abega nunula. Abega fanyiswa na fovula mpampa. Abega kadha. Namnambiye rena. Namnambiye zo leo. Jeje bo azilagwa leo, pvanu pvwa walio pvanu amba, mana wofanya moru wo nde mtrume wao. Pvanu wapanike ha pvanu. Jeje leo bo kweli za pvenu ha. Jeje arabiha mwenyewe. Namrambiye rena. Ha? Pvwatsulo pvo djana kofanya direct hadjimba iswali. Akamori nkalizi mali. Yelewa, ta Razida tu, Razida tu akosinzia. Razida kuhime wendra dzaho. Hadjimba iswali hi gaga, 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 gaga. Ntrambo tu. Kasina ta trongo idjuwao. Ha? Ntrambo. Harwe zimbwana zini. Jeje wanafiki. Jeje wanafiki wakodjo rikadza amba pvani, wana tsama ore hoho, wanunulwa, ha? Mana muyelewa amba bega wayelewa système yanyu. Pour de bon. Muangamidze wananyanyu ne muyenshi. Ha? Mudhulumu wananyanyu, muwahade, hade, hade, ne muyenshi. Jeje leo pvani, pvwahano zapara pvani. Msipanga de ipvi tsena. Ha? Namnambiye. Namnambiye. Yelewa, namnambiye. Yo nde mana kwezi watukufu. Nirege opvani numrongodze mwananya Barufu. Numrongodze na Maître Mahamudu wana djiparao. Mana Maître Mahamudu apvingwa amba atsampushiana na wasi, wana we parti Juwa, ama Maître Mahamudu kaelewa. Na abega mweledza. Abega mwambia pia zinu. Yelewa. Wakomori wawo, wawo wanafiki. Yo nde mana Abdallah Gwatsa hadja ufanye porte-parole Maître Mahamudu. Wakomori pia wahukubali. Abdallah Gwatsa wanyese zikweli. Oliya ya lazimu wahupvende wawe, uprésident, wahukidze mbeli. Wono kinyume wadja. Mamadou Dabo lo président, kakenda président 2019, kasina wantru nde walio amba ne, rahana wa Maître Mahamudu, warenge uprésident wambiwo nde Maître Mahamudu. Wambiwo nde Mamadou. Mamadou aliyo amba négocier na Azali. Ha? Jeje Baruani. Baruani jeje, usirenga masembe ya na Abdallah. Mumwangamidze Sambi au jeje. Pvana bega unula gwa nde zikweli. Jeje Baruani. Musunga na Abdallah wagwa. Ha hali na waye katsopvendza mwatawala. Andwizawo nde wanyu. Na wanyu mdungamana na Abdallah wagwa msitini. Ha? Musitseha na utini. Na mwambia na bega mwambia nbana amba Abdallah wagwa uwo. Ye andwi yahe nde Sambi. Ha? Abdallah Gwada hadjo hima wamba mpaka ma prisonniers politiques watolwa. Sambi na Salami watolwa. Enye, kamlishi ugau. Kamlishi be wanadamu kaka masabwa. Kamlishi be wanadamu kaka masabwa. Kamlishi be wanadamu kaka masabwa. Ha? Kamlishi bo wanadamu kaka masera. Mana raumbwa rapvolwa ankili wasi wanadamu be tsi zinyama. Mwanadamu aibu watu ya matso alina sangali ya ujilwa namba unu mnafiki. Kamlishi. Musipvingwa ha ntrambo. Mtsopvingwa ha ntrambo talini. Ha? Yelewa. Wana trongo nyengi, ritsodjo rumbe nulienzi sobani, wasi karisina udzitsa, mtru alio na yatru na rongowe, karambia mtru aririye kasirongowe, mtru na rongowa mabega wawe kadha, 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 kadha. Tsi ntrongo za untru ushe na unanya na ntrini na zili hitso, mtru na rongowe. Ha? Na mrongowe rena. Watsu anari Fania Muhamedi. Oye! Koye, mwana Faina. Mwana Faina Muhamedi, ulala, wa Ntsindzini. Wa Ntsindzini. Ha? Abdallah tsi nde mtru amtawalisa Azali babu. Leo bo kasa hatawalisa wangina. Mana pvanu nde parti juwa le yako, nde Stambuzini pia rako mwambia ndzoma nde parti juwa. Mana ntrini mwana Faina. Mana ntrini mwana Faina, amba Abdallah gwa upvendza Azali. Amtawalisa kasa hamsisa. Hakweli. Nde asa hambiye wa Komori ntrambo. Mana pvwa parti ilio bavuni pvao iro parti juwa. Bwana wa mtru iro sambi dunia. Kamlishi be risumjuwani makri zanyu. Makri kazilele. Makri na unafiki kazilele. Izo mtru endra tabe mtru zingariwa. Makri na unafiki, izo kazilele. Yelwa, tsasurongowa pvani. Mwakoro mrema nde Shamsidini Mafu. Tsimwambia ndo anamba Abdallah Gwa na Shamsidini Mafu. Wo ba umoja ma umoja sawa sawa. Kula mtru ana zahe makri. Kamtsodjo mwamrema tu nde Shamsidini Mafu pvani. Abega kubali. Neka Shamsidini Mafu, yitsina mba kambenze sambi, na leo pvani ntsomlahiki pvani. Sawa sawa. Tsa wanu wadja wapvo hanu pvwadzima. Wanu wantru wa sawa sawa, pvani mbwana zao pia na nkondro yao nde parti juwa. Nde parti juwa na sambi. Yo nde wantru wa wanaona waye. Beka wasuwana na Azali. Na izo nde zariwaswilisha pvani. Izo nde zariwaswilisha pvani. Pvwa wananya waona wezi kweli zini beha. Wahalini. Wasididi makalite zini. Mtrume aparihana dzina. Mtrume Abdallah wagwa. He, mtrume uirwa Muhammad. Be tsi wagwa. Tsi wagwa. Adungamana ona Maître Mahamudu. Na pvapvo derrière. Kasina suku atsoreve. Zini pia wantru wengi tsiwambiazo. Amba mraha utezwa upvani kadha, kadha, kadha. Wo nde mraha utezwa upvani. Mraha utezwa upvani. Neka pvo mwananyangu mzwana anielewa, kanielewa. Na baki. Na baki. Be wami zahangu. Na inyeta, be 2029. Msulinde, mwamlisha Azali pvao ta 2029. Be lazima pvutawale mwana mzwani. Maha 10. Hewe, narifikiri fete. Abdallah Gwa kadjatowa shiyo, amba ana mdzadze wa irumbi, Azali ahilawa nde mdzadze wa irumbi nde arenge yezi, Abdallah lisha irevu yaho iyo, lisha irevu yaho iyo, lisha irevu yaho iyo be tso pva nafasi, udjatowa shiyo, amba una shiyo, mdzadze wa irumbi, mdzadze wa irumbi, ha? Azali ahimolawa, mdzadze wa irumbi nde lazimu atawali. He! Lisha mafitsi. Lisha mafitsi. Yelwa. Na mpartage be tsa wanu wasitrawa. Tsa wanu wasitrawa wanafiki walo wapvendze waensha unafiki. Duniani pvani. Ule amba unafiki yo nde shahula ya uwalao. Wasitrawa na mpartage watukufu mtrene zije mbapvo. Na mpartage wanyu mtsaho zikweli. Wantru watsaho zikweli na mpartage, be waenda zinyesa pvo djana. Kula tsaho zikweli na partage na mtse zijemu. Mtru aona amba zini za beka zila kode zikweli. Na mpartage na watrawe. Na watrawe ta wanafiki na watrawe. Kula dzu ya enshi ha unafiki, apvingwa ha unafiki, ambilwe zintrambo, aenshi ha ntrambo ahilabwa. Na pvale wantru walo wanatrongoza uzangina. Ha? Yelwa. Basi upvo djana, abeka tswani kasumrongoleya. Wala abeka kamlihidza, pvo djana waiweke darapviha. Abeka kompuse, ampuse, ampuse, ampuse. Yelwa. Basi neka kwenu micro zinu rena mtru deleka. Abega tsi deleka. Abega ko upuse ta urongoa amba wende deleka. Abega upuse ta mpaka ukubali amba wende deleka. Je te le jure. Abega upuse. Yelewa. Dena tso subutu harumwa amba abega deleka. Tsi upuse ta mpaka. Wakono waruwa na micro wani, babo Hadji Mbaye asitiya tu, keriba, asitiye zijemu, abega re mwana enfant du pays. Hadji Mbaye kulishi be unafiki, unafiki wo mtrungiya Moroni. Kulishi be tadjelwa koswali na usoma ta, ne unafiki uyo ntrongo ndziro. Hewe, Hadji. Hewe, unafiki na ufitina na tswi, tswi, tswi. Izo mengoni mwa zitrongo zipveleha mtru Moroni wa jahannama. Hewe! Usona ma Mwezi Mngu kasona ezikweri zaho zo zitiyao. Mwezi Mngu kasona ana ntrongo wa unafiki uwo mwa udunga. Mwezi Mngu asumonani. Izi nafsi zanyu. Yelewa? Watsembe yotsawo. Maskini, hairi watsembe ho wa mdzabe, gakia. Aha, la, la, la. Kweli, kweli, kweli. Mwezi Mngu kweli tsuhimidia. Kweli, kweli, Mwezi Mngu wawe, kweli kudjidzitsa ntrambu. Na kweli. Mwala tu Mwezi Mngu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kweli unike dunia, ta nizone, zitrongo zile nakwambia zo wantru wani kula suku. Mwezi Mngu adjaanliye de waye waye Abdallah wagwa. De adje, ahime arongoe amba waye katsopvendza Maître Mahamda hata wala ta suku, wala barufu, abuzu derrière swahada. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na eka zile nakomwambia barufu pvanu kula suku kasini kiyama. Mwananyangu barufu. Maître Mahamudu. Wami Mndzuwani ba wami de nihupvendzao. Abdallah Agwa kahupvendzi. Mamadu kahupvendzi. Wantru wo wana wanyu derrière pvapvo. De maputshari. Maputshari ndo wamremani oyo mengoni. Yelwa. Leo pvani msirongoa de ipvi tsena. Leo pvani msirongoa de ipvi. Ha? Namnambie rena. Mwona mba Shamsidini, nakuambia kuse hada wa Ndzuwani. Shamsidini kuse hada wa Ndzuwani, mwandzani waho de Fakri Mradabi. Shamsidini bo djana dja ta rapvya dja hata atsomoa. Amba kweli, wata wakaruma, wadjuwa muwe sambi. Kadha, kadha, wa kadha. Je suis l'homme fort de tout le temps. L'homme fort de tout le temps. Harwe zimbwana za wana na Azali zinu. Kapvatsi mtru atso zuwana uraha na wami, awa dja zuwana iraha na wami, awa, izo ntsirongoa. Mana kapvatsi rongoa mada bega. Wanafiki de mtsao mwahedzi. Mwohedza de wanafiki, de mwahedzao. Wantru wa kweli kamwaona mba wale zindru. Pvapvo tsa obligé nidjirongoe wami, tsisumlinda nidje mswifu. Be tsidjuwa mba hazi zangu nizifanyao. Je suis l'homme fort de tout le temps. Ya izi mbwana ritsuwana una Azali. Yelwa, mwahinrongoa, kamwanrongoa, tsidjibiyo wami. Yelwa. Yelwa, na leo pvani ntsomrenga pvapvo Shamsidini. Ritsodja pvanu amna wayi, ndjenu mhodji. Ndjenu mhodji, nakuwambia mashamu kuswada wa Ndzuwani, wa wana Ndzuwani wakentsi wamba ukutuzi, ukutuzi, ukutuzi. Jusqu'à shamwadja, arabi hezi kweli. Kweli. Mana ba kadzitsa maitsi mwandzani na Fakridini Mradabi, ya? Iyo kaidzitsa, alagwezi kweli, na iyo ndo bwana ndjibia. Mana wambendza mwanadamu, borwa kusidzitse ntrambu. Pvapvo hairi ya Shamsidini tsena. Be Abdallah, arabi hatsu upvendza yahi. Abega mdungu, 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 mdungu. Yelewa? Abega mpusa, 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 mpuse. Tampaka. Yelewa? Iyo de mana kwezi wananyangu. Mwaamini mwadunga iparti ini iro parti Juwa. Abega mwambiani, ha uzuri kamdzitsiani. Amba he, yi mission iliyo pvani, de wanyu de kamusashwa mwenda harwa voti. Wanyu de mtsaho mwangamidziwa. Pvani wantru wo mwadungamana pvapvo uka wasina kwelu na wanyu. Yelewa? Abega mdungu na himwambiani. Ye ba pvani, mlezi wa ntsi, pvani ta Abdallah djarabiha mwenyewe, amwambia Barufu. Na Barufu toujours katsoregea. Barufu atsorumia ukaidi wa shitswani Morde Hadji Mbaye. Au Barufu atsoelewa amba bale zila bega kumwambia kweli. Barufu, wawe tsi mtru orumia ukaidi wa shitswani na uguguru Morde Hadji Mbaye. Mwangalie opvo djana kakatana za urongowa. Na angalia qualité amwatake, asa hamsike Razida. Ta Razida kosinzia. Mana akoona amba ne, yini kaisina tamana. Mtru uno amushindana na waye, Razida djangia madjitsoni. Mana Hadji Mbaye, uguguru wa shitswani, nde ulio shitswani hahe. Yelwa, adjuwa amba zini ntsambo, be azizamia, azidunge. Yelwa, apvasa pvanu watsodja, Dawami, Dawami apvasa ne aka qualité yangina, pvo aona amba bega sila gwa isikweli, tswa sunambia arendjike Komori. Na pvapvo na imorongowa pvanu kakona mini. Ta mwenyewe pvwa dja zirongowa waye, tswana buzu na ntrongo zangina. Oliye ya unambia amba bega c'est vrai, awa ntsahe mswamaha. Pvanu kona take, anambia amba bega kweli tsu uswamihi mwananyangu, na ko hatake na zo korongowa, be upvo djana mwenyewe adja zipvenua. Apvenue zikweli waye, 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 waye nde azipvenua. Oliye ya Dawami, yinde heli ya Mkomori, ama Mkomori dangereux. Oliye ya lazimu neka kanambia mbovu pvani, antsahe mswamaha. Mana wami tsalaguwa nayi, be tsurongowa amba he, wantru wao dangereux wa hatwari. Wantru wao kawasurambia kweli, pvo Dawami, wake, adjaona zikweli, lazima antsahe nga arunga amba bega, uwo nde mwanadamu sincère, honnête. Anambia amba bega mwananyangu kweli nswamihi be, tsuono zikweli. Mkomori ntrongo iyo kaikiri. Wakomori wengine hao dangereux. Wo kawadjitsaha swamaha. Wo kawadjikubali amba wana dambi. Yelwa. Na koka pvani tsimwambiani. Ala beka kamdzitsiyani. Tsimwambiani wantru pia watsoshadjwa amba karisenda riwa voti. Tsumuhisabiliani pvanu rasa, taka pvwakana hani wazini. Wontsi pia nde wao, nde mwawawona. Wontsi pia nde wao. Yelwa, basi mwa wantru wa pvani, woyelewa tu mori, pvale Abdallah ne touche pas. Mori, ata mtrume. Worenga tu mori Abdallah nde mtrume wao. Ori Abdallah ana ntsambo. Mana ntsi nadunga ntsambo. Ana ntsambo, ana unafiki. Mana eka lazima mwambie Maître Mahamdou rangu hale amba wami tsuhupvendze, wami tsatsopvendza wanyu parti Juwa, tsisipvendzana kana wawe. Be adungamana na Maître Mahamudu, ta wamtria Maître Mahamudu harumwa mgala. Tsuwani pvo ndadjo rapviha upvasa. Amba kampvendze Maître Mahamudu, wala kapvendze parti Juwa, wala katsopvendza yatawala. Maître Mahamudu akatawala, aibu trini. Maître Mahamudu aibu trini ya shikomori. Aka harumwa daula nde ipvi. Parti Juwa, haiheni yaho. Yo sawasawa na mwanadamu ayenganao na mtru. Basi endra itswana mbovu yahe, endra ta awayenga uwana. Yo nde ini ya Abdallah. Abdallah siyengana na Sambi. Yelwa. Abdallah siyengana na Sambi, arasumuyenga Sambi. Karisijua zatsongesa ri Sambi akomfunga. Be itswana mbovu ya Abdallah. Itswana mbovu ya Abdallah. Aja, ata umwiso, aja asiyenga uwana. Yaani uwo mtru mori mtru, tsami nsuurenga mlezi wantsi, nsuurenga mtukufu, tulia, lisha tu intrini baba. Basi Abdallah aja asiyengana na Sambi, aja ta asiyengana, aja itswana mbovu yahe pvingi ta uwana. Mori nde wantru wale wakaona izi roho mbovu, harumwa imiji, wakoyengana wamana, basi, wawadjo amba roho zo mbovu, wodjo wambia wana wao amba usulole dago fulani. Be dago fulani le, kusenda walola pvale. Izo zwana mbovu. Umana wawe, una taabu yaho na Sambi, usipvi ngata udjena harumwa parti Juwa. Uritiye pia. Na iyo nde mana, amba tsina mwananyangu pvani, wairwa Mohamed El Arif Sandi. Mohamed El Arif Sandi wo wamumjua, wamumjibwa na waye. Na mtukufu wa Maître Wadani. Wantru wo wamujibwa na wawo. Na hiwawo na roho yangu ujibwa na wawo. Mana ntrini, wawo wa éclaircisse amba risende harumwa vote 2019, zitrongo zo wazirongowa rangu hale. Wakomori rihara kara wadungushiya rende. Warongowa mba risende harumwa voti 2019. Be, risenda ramhalalishe Azali, rihalalishe ne sharia ya Azali. Wakomori mwabaki piya rihara. Rihara. Mana wamne tsika pvapvo. Rende harumwa ezi voti rimhalalishe Azali. Apvasa pvande Hadji Mbaye na Mamadou akapvelehe candidature ya 2019. Hadji Mbaye adjo hada Wakomori pvani na mnyanya. Ahade Wakomori pvani amba risende ramhalalishe Azali. Karakubali amba ule président watru. Sabu udjuwa amba shefu wawo Mamadou akapvelehe candidature. Iyo nde imana nimwambiyano amba wantru wanu wanafiki. Nanu mrenge mlezi wantsi. Pvapvo wami mu apprécier Mohamed El Arif Sandi, pvwadzima na mtukufu wa Maître Wadani. Mtru wangu mlezi wantsi waingiya pvanu usitsahewa amba risirongowe zi kweli zini, be zini muhimu, tsidjuwa amba omtru wa hikima na ankili, be utsotsaha udje amba ila bega mana pvani mbwana zini mlezi wantsi, pvwa wantru wana ha ustaarabu, amma pvwa wantru lazima ustaarabu wantru waulishe rapvi zimengoni. Iyo nde wasi halini. Ripasuwe, ritsambadze, ritsambadze mana, ne katsida bega, Abdallah gwa katsodja tapveni wazini. Be wami nde nampuse. Na djeli nakutsanu mpuse shi ustaarabu katsodja tarongowa. Djeli Shamsidini pvo djana nakutsanu mpuse shi ustaarabu katsorongowa. Amma pvwa hikima wadjau, zilo yamba zizo, lazima uzurumiye, iyo nde imana, ta imitrume, mtrume watru aliyo amba ne, akodjuwa awana na makafiri, pvwapvwa hano. Pvwapvwa hano akwambiya shi ustaarabu, pvwapvwa hano akodjuwa awana na wawo. Awarumu wantru wawana na makafiri. Iyo nde imana amba lazima, izitrongo zini kula mtru ana yahepa. Pvapvo mlezi wantsi nsurenga. Nukaribise mtukufu, udje u éclaircisse ha uzuri, mana wami nsuhu amini. Ne umwambiye tsena mtukufu wa Barufu, ha utukufu wa hamba adja ripare, be wasi wana parti djuwa wana malezi ya kweli, wasi uamini kweli, na wasi tsi nde wontsi yatru. Pvwa waliyo amba warifanye trahison, pvwa waliyo amba ne wapvingi zizo wanambizao, wasi riswendre rangiya harumwa i système ya wantru wawo. Mlezi wantsi tsurenge amma tsudjuwa, tsisiyo namba ya nkuru hunu, tsidjuwa na ika wa abonné Comores Actualité nde itsokubaliwo, na ika kusi mwana wa abonné, kaitsokubali, memu ipveleha pvapvo, pvapvo regeza upvelehe, regeza upvelehe pvapvo mlezi wantsi, nde tsapvani ntsohurenga. Regeza, regeza, regeza nami ndzine mwa mpapvi. Regeza mlezi wantsi, be ini Victoria handa nde na irema. Na mpusa Abdallah Agwata paka apvenue zi kweli, amba waye kambenze Barufu, wala kambenze Maître Mahamudu. Na waye nda aswaha nda asudungamana na wawo. Haya, narende mlezi wantsi. Bo wami tsina hana hatru tsembe uhoho kiya. Tsina hana hatru tsembe uhoho baba. Mtru nanlishe nangadze mwana mpapvi, na hatru tsembe uhoho. Mlezi wantsi pveleha. Matata. Abdallah kwa matata. Oh. Mlezi wantsi nsuhulinda. Matata, Songoro matata. Président Laïdini matata, Songoro matata. Wana mama. Oh. Mlezi wantsi nsuhulinda. Matata, Songoro matata. Watsembe hotsao. Matata, Songoro matata. Watsembe hotsasi. Matata, Songoro matata. Na batwara tio. Matata, Songoro matata. Enye sale motio. Matata, Songoro matata. Ina shamusu tio. Matata, Songoro matata. Jini tasi tio. Matata, Songoro matata. Orilo. Matata, matata. Songoro matata. Watsembe hotsao. Matata, Songoro matata. Watsembe hotsasi. Matata, Songoro matata. Mwanama mlezi wantsi toujours nsuhulinda. Nsuhulinda mlezi wantsi. Mlezi wantsi nsuhulinda. Mes taches sont apparues lors de ma deuxième grossesse. Etsa ona invitation mlezi wantsi. Mon exposition au soleil me faisait très grave mon état de mélasma. J'ai suivi. Mlezi wantsi tsuona invitation. Mlezi wantsi nsuhulinda. Namvulishiye, anreme lipvushari na ntsimbo mbili. Maître Mahamdu aremwa lipvushari pvo djana na ntsimbo mbili na barufu. Abdallah waremezo. Leza waleza. Msilindra mlezi wa ntsi. Wontsa djao nadje. Au Shamsidini Mafu nsuhulindra. Leza waleza. Leza waleza, mana life halo. Leza waleza, mana life halo. Mpaka. Walirema lipvushari na ntsimbo mbili. Watulubera mutsuku ya maoshoni. Leza waleza. Narumrenge mlezi wa ntsi, urenge wangina Ndzuwani. Nami. Shana. Pvanu ni victoire, ni victoire. Mana ramsodjuwa madhwalimu. Ya madhwalimu yakana wasili ya msho ya djuwa. Kwa mana pvo toka ya heya, lazima uheye babo. Mtukufu heya direct babo suriye. Heya direct babo. Shiye appel vidéo babo. Tsia, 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 ngiya direct babo mtukufu. Ngiya direct, ngiya direct, wanadamu kosi ya leo. Bani. Mtukufu, video iko ya sona mbili. Na juze bo nurenge tuka kusa wate. Ali ko. Tsi urenge kwezi mtu. Na benge, regeza. Regeza mlezi wa ntsi. Regeza, même si kandjingia direct be regeza. Même si on na be regeza. Hale wantru waitwa madhwalimu ya zama, iyo nde mwana pao. Ça ne marche pas. Amba kamsunikia, kamsunikia. Naribelehe, kamsunikia kwezi. Zianbele wani mlezi wa ntsi. Mlezi wa ntsi. Cha, cha. Watukufu, amba kamsukia. Kamsukia i direct kwezi watukufu. Yo hatwari. Yo hatwari. Babo lazima nikupendrege basa. Yo hatwari swafi. Pas de son, monsieur Abega. Ah, tu es un problème de connexion. Mettez maintenant. Bon, sirege apvasa watukufu nifanye direct basa. Nisikupe après nirege. Watsuwana nambia amba c'est bon. Apvasa c'est bon. Si on attend. Apvasa pvo wanambia amba wasukia, wasunikia sabu. Mlezi wa ntsi beleha, ese ubelehe shukamba iso, de tindi ya kotambisha. Ese ke mlezi wa ntsi. Mlezi wa ntsi beleha. Mlezi wa ntsi beleha. Wazie miziki kwezi. Mlezi wa ntsi nakofurahi mwana mpapvi kwezi watukufu. Mana yini fête, yini victoire. Victoire ya izikweli rakozuwana. Victoire ya izimbwana rakozuwana. Victoire izo rawana ta mpaka basa. Babo namurilishe ridjibiwe mwana mpapvi kwezi watukufu. Mustambihe. Namurilishe ridjibiwe mwana mpapvi mana yini victoire. Wakati ili amba udungamana na wanyaho. Mudungamana na pvale wana unafiki. Pvapvo iyo victoire ya handra de iyo. I victoire ndribwavu de iyo. Iyo de imana nafanye direct ini. Mumbekeshedze Maître Mahamudu. Na mwananyangu mtukufu wairwa Barufu. Na mwananyangu mtukufu wairwa Barufu. Mwananyangu mtukufu wairwa Barufu. Pvapvo, umntru, tsisi mrongowa pvande Baruani, mana Baruani waye hasawasawa na Hadji Mbae Swalihi. Baruani ana uguguru wa hitswani. Be, ntsi amini amba ne, lazima mtukufu Barufu, na Maître Mahamudu, wavulishe zina bega la goba pvantsena leo. Yelewa? Lazima kwezi mtukufu wa Barufu na mwananyangu mtukufu Maître Mahamudu wavulishe zina bega zila goba leo. Neka kawavulishe odo wajuwao. Be, Abdallah kadzitsa, Abdallah benue zikwelu zahe, amba iparti Juwa, umwisoni bana zibenua, wala pvapvo kaka hambia Maître Mahamudu. Yo de mana rakwambia amba he Maître, usitezesewa mwana mraha. Yo de mana na waruma wa washindi dimani, wahambie Maître Mahamudu. Be uyelewa amba kwakiya. Lazima rikupe direct watukufu pvo rege basa. Nenu mlinde Shamsidine Mafubani na mlezi wa ntsi. Mana labda wa problème. Watukufu nsukupe nrege. Na mtriye zi j'aime, be video esimenyewa wantru wa wasuwana, wa wengi. Haya, narende. Nsukupe nrege.